Mālō muʻa e laumālie mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope ki he polokalama ni. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kotoa pē ʻoku fakafeʻiloaki atu he ope, kae ʻatā muʻa ke fakakakato ʻetau poupou he efiafi ko eni mo ʻetau fakatokolahi pea mei he folofola. Pea fakatauange pē fāmili ʻoku lelei pea tokamālie e meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, pe ko fē pē tapa e kolope ʻoku ke meʻa pea mei ai ʻi he efiafi ni, ko e fakatauange ʻoku tau ʻinasi tatau kotoa pē ʻi he kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa haʻa tangata. Moʻoni pē lau ʻa e Saame ʻoku tau fanongoa, ko e melino ʻoku taha pē, ʻoku maʻu pē he nima ʻofa ʻo e ʻOtua. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ni, ʻoku toʻo ia pea mei he tohi ko ia 2 Ngaahi Tuʻi, 2 Ngaahi Tuʻi, vahe ko ia hono 4, veesi ʻuluaki ki hono 7, talanoa motuʻa, haʻa taukei folofola, ka ʻoku toʻo ia ʻi he efiafi ni, ke fai mei ai ʻetau akonaki ʻi he efiafi ni. 2 Ngaahi Tuʻi vahe 4, veesi ʻuluaki ki hono 7, muimui pē kau hanga ʻo lau atu pea mei he folofola ʻi he houa ni. Pea ko eni, naʻe tangi kalanga ha fefine, ko e tokotaha ʻi he ngaahi ʻunoho ʻo e ngaahi foha ʻo e kau palōfita, kia ʻIlaisa ʻo ne pehē, Kuo pekia ʻa hoʻo tamaioʻeiki, ko hoku ʻunoho. Pea ʻoku ke ʻilo naʻe manavahē ʻa hoʻo tamaioʻeiki kia Sihova. Pea kuo haʻu ʻa e tangata ʻeke totongi ke ne ʻave mo ia ʻa ʻeku ongo tama ke na tamaioʻeiki kiate ia. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa kiate ia, Ko e hā ha meʻa te u fai maʻau? Fakahā mai pe ko e hā ha meʻa ʻoku ke maʻu ʻi ho fale. Pea naʻe pehē mai ʻe ia, ʻOku ʻikai maʻu ʻe hoʻo kaunanga ha meʻa ʻi fale, ka ko e hina pē taha ʻo e lolo. Pea toki pehē ʻe ia, Ke ke ʻalu mo kole mai ha ngaahi ipu mei ho kāinga kotoa pē, ʻa e ngaahi ngeʻesi ipu, pea ʻoua naʻa ke kole fakasiʻisiʻi pē. Pea ʻoka ke ka toe hū mai, te ke tāpuni ʻa e matapā kiate koe, pea mo hoʻo ongo tama, pea te ke lilingi ki he ngaahi ipu kotoa pē ko ia, pea te ke tuku kehe ʻa ia ʻoku fakafonu. Ko ia naʻa ne ʻalu atu meiate ia, mo ne tāpuni ʻa e matapā kiate ia mo ʻene ongo tama, ʻa ia naʻe fetuku mai ʻa e ngaahi ipu kiate ia. Ka naʻe lilingi atu ʻe ia. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻene pito ʻa e ngaahi ipu, naʻa ne pehē ange ki heʻene tama, Toe ʻomi mo ha ipu ʻe taha. Pea naʻe pehē atu ʻe ia kiate ia, ʻOku ʻikai toe ha taha. Pea naʻe tuku ʻa e tafe ʻa e lolo. Pea naʻa ne toki haʻu ʻo fakahā ia ki he tangata ʻa e ʻOtua, pea naʻe pehē ʻe ia, ʻAlu ʻo fakatau ʻa e lolo, pea ʻatu ʻa e totongi kiate ia ʻoku ʻeke, pea ko hono toe te ke moʻui ai koe, pea mo hoʻo fānau. Fakakaukau ʻo e efiafi ni ko e fehuʻi, Ko hai nai ʻe tokoni kiate au? Ko hai nai ʻe tokoni kiate au? Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e nonga pea mo e fiemālie ko ia ʻoku maʻu pē he toʻukupu ʻo e ʻAfiona ʻEiki. Tuku muʻa ke ke hanga ʻo fakanonga ʻaki ʻa e ngaahi laumālie kotoa pē ʻEiki ʻoku mafasia, ʻoku ongosia he fonongaʻanga ʻo taimi. ʻEiki, ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo nau hanga ʻo fakafehuʻia ʻi he tuʻunga lolotonga ni homau māmani. Ko hai nai ʻe toe tokoni mai kiate au ʻEiki? Pea ko e mau lotu ia ke ofi e ʻAfiona. Folofola mai ʻi hoʻo tamaioʻeiki ki ho kakai. Mau kole ni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e talanoa ē, ko e foha, ko e ʻunoho ʻo e foha ʻo e taha e kau palōfita. Pea kuo mālōlō pea naʻe ʻi ai ʻene ongo foha ʻe toko ua. Pea ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa, pea kuo haʻu e tokotaha naʻe moʻua ki ai ke ʻave ʻene ongo foha ke toe ʻalu ʻo ngāue fakatamaioʻeiki ai. Pea ko e palopalema ia naʻe haʻu ai e fefine ko eni, ʻoku fakalea e veesi ʻo tangi kalanga. Fakakaukau pē ʻe tolu ʻi he efiafi ni ʻoku ou fie lave ki ai. Ka kimuʻa ʻoku ou fie ʻomi ʻa e fakakaukau ko eni, naʻe ʻi ai e malanga ʻi he senituli 17 ʻa e tokotaha ko John Donne. Pea naʻa ne puʻaki, pea naʻe ʻi ai e taha e ngaahi lea ko eni, No man is an island. ʻOku ʻikai ko ha motu ha tangata ia. He ko e ʻuhinga ko e motu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻiate ia pē. ʻOku ʻikai ke toe lava ha motu ʻo ʻalu atu ki ai. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻomai pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku tatau pē pea mo kitautolu. Heʻikai lava ha tangata ia ʻo moʻui pē ʻiate ia pē. ʻA ia ʻoku ou hanga ʻo poleʻi, he ko e tangata kotoa pē, kuo pau pē e ʻaho ia te tau hanga ʻo fiemaʻu ai e tokoni. Pea tatau ai pē ʻeku moʻui lelei, pe ʻoku tuʻumālie, pe ko e hā, pe ʻoku lahi ʻeku kau tamaioʻeiki. Ka te u fiemaʻu pē e tokoni he ʻaho ʻe taha. Ne fekau ai ʻe ha faʻē hono kiʻi foha ko John, ke ʻalu ki falekoloa ʻo fakatau mai e huʻakau. Naʻe ʻalu e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo fakatau mai e huʻakau. Pea ne fuoloa ʻa e ʻikai ke ne ʻasi mai, naʻe puputuʻu e faʻē ko eni. Taimi nounou kuo hū mai ʻa John pea mo e hina huʻakau ko ia, naʻe ʻeke ange ʻene faʻē kiate ia, ko e hā e meʻa naʻa ke tuai ai? Naʻe talaange ʻe John, Mami, naʻa ku foki mai he hala naʻe ʻi ai e kiʻi tamasiʻi ai naʻe tangi ko e maumau ʻa ʻene pasikala. Pea u afe au ʻo tokoni ki ai. Talaange leva ʻe he faʻē ko eni, John, ʻikai ke u ʻilo ʻoku ke poto he ngaahi pasikala. Talaange leva ʻe John, Mami, naʻa ku haʻu au ʻo tangi e kiʻi tamasiʻi ko eni. Pea u afe pē au ki ai ko e tokoni pē naʻe fai, ko ʻema kaungā tangi fakataha pē pea mo e kiʻi tamasiʻi ko eni. Pea ko e hā pē ha faʻahinga tokoni, ʻe ʻikai pē faifai ange, pea ʻikai ke ʻi ai ha taimi te te fiemaʻu ai e tokoni. Ka mou ʻilo ko e hā, kapau ʻoku te fiemaʻu e tokoni, ko e lolotonga ni. Ko e taimi ko ia ʻoku faingataʻa ai hotau māmani he lolotonga ni. Pea ʻoku te pau pē ʻoku ke hanga ʻo fehuʻi e fehuʻi ko eni, ko e pōpoaki eni kiate koe. Pea ko e hā pē faʻahinga tokoni ʻoku ke fiemaʻu, ʻe tokoni atu e pōpoaki ko eni kiate koe ʻi he efiafi ni. Naʻe haʻu e uitou ko eni ʻo tangi kalanga. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ko e tonuhia ʻa e faiekina. ʻA ia ko e masiva. Ka ʻoku tonuhia pē faʻē ko eni. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene masiva pea mo ʻene tuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano faingamālie ke ne hanga ai ʻo fakamatala ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ne ʻi ai. Ko e tonuhia ʻa e faiekina. Kuo mālōlō e husepāniti ia. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ne lava ʻo fakamatala ki ai hono faingataʻa. Pea haʻu ai e tangata ʻa e ʻOtua, e palōfita. Pea ko eni kuo ne lau ai ko hono faingamālie. ʻOku fakalea e veesi ʻo pehē, naʻa ne tangi kalanga. ʻA ia mai ia kuo ne tau ʻene nofo kukuta hono faingataʻa. Pea toki taimi eni ke ne hanga ʻo tukuange mai ai. Pea ʻoku fakalea e veesi naʻa ne tangi kalanga. Houʻeiki fanaonga, ko e hā nai ʻa e faingataʻa ʻoku ke fiemaʻu tokoni ai, ka ʻoku ʻikai ke ke lava? Mahalo pē ko e tonuhia ʻa e faiekina koe, pea mo au ʻi he houa ni. ʻOku ta tonuhia, ka ko e ʻuhinga ko ʻeta masiva, pea ʻoku ʻikai ke ta lava ʻe taua ʻo fakahā. Ko e ʻuhinga pē ko ʻeta mātokua ʻi he haʻohaʻonga ʻo e tokolahi ʻa e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai. Tuku muʻa ke haʻu atu e fakalotolahi ko eni ʻo e efiafi ni. Pea naʻe haʻu ʻo tangi mai ko eni, kuo mate hoʻo tamaioʻeiki. Ka ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻe taha, naʻe manavahē ʻOtua. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo nau hanga ʻo fakafehuʻia ai. Ko e kiʻi meʻa eni ʻe taha naʻe haʻu mo e fefine ko eni. Ka ʻoku ke ʻilo ai pē hoʻo tamaioʻeiki naʻe manavahē ki he ʻOtua. Mahalo pē naʻe tālafili pe ʻoku ke aʻu ki he tuʻunga ko eni pe ʻikai. Pea ʻoku tau hanga leva ʻo fifili. Ka ʻoku lave e fatu Saame 103, veesi 11 mo e 13 mo e 17. Ka hangē ko hono māʻolunga ʻo e langi ki māmani, ʻoku pehē hono lahi ʻa ʻene ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku manavahē kiate ia. Pea hangē ʻoku manavaʻofa e tamai ki heʻene fānau, ʻoku pehē e manavaʻofa ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku manavahē kiate ia. Ka ko fē ia e palōmesi? Ko e tangi ʻa e uitou ko eni. ʻIkai ngata pē ko e fefine ia, ko e toe uitou ia, pea kuo lau ia ko e maʻulalo taha. ʻE malava ke ʻave ʻa hono ongo foha ngāue ia. Kae toki tukuange ia ʻi he taʻu ʻo e siupeli. Ko eni pē ʻene kiʻi koloa naʻe nofo pea mo ia ko ʻene ongo tama. Ka naʻe manavahē husepāniti. Ko eni e meʻa naʻa ne talaange ki he palōfita. ʻOku ke ʻilo hoʻo tamaioʻeiki naʻe manavahē ki he ʻOtua. Ka ko fē ia leva e talaʻofa? ʻA eni ʻoku lave ki ai e folofola. Kuo ke aʻu nai ki ai? Ko kinautolu ʻoku manavahē kia Sihova, ko kinautolu ʻe manavaʻofa ki ai. Ka ko e ʻaloʻofa ʻa Sihova, e veesi 17, ʻoku talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata kiate kinautolu ʻoku nau manavahē ki ai. Sio, ka ko fē e palōmesi mo e talaʻofa ko eni? Mahalo pē naʻa ne hanga ʻo ʻilo e lau ko eni e Saame 112 veesi 1, 2 pea mo e 3. ʻOku monūʻia e tangata ʻoku manavahē kia Sihova, mo ne fiefia lahi ʻi he ngaahi fekau. ʻE mālohi hono hako ʻi māmani. ʻE ʻi hono fale ʻa e koloa mo e nāunau. Ka ko fē? He ko eni ʻoku ou anuanu he faingataʻa. ʻE ʻave hoku ongo foha. Mahalo pē ʻoku tau tuʻumālie, pe ko e hā e faʻahinga palopalema pea tau hanga ʻo fakafehuʻia, ko hai tū ʻe toe tokoni kiate au? Mahalo pē pe ko e talanoa ko ia ʻa e fatu Saame, kuo ke aʻu nai ki he tuʻunga ko eni? ʻA ia pehē ko ia ʻa e fatu Saame 37 veesi 25. Naʻa ku talavou, ka ko eni kuo u motuʻa. Ka ʻoku teʻeki ai te u mamata he māʻoniʻoni kuo siʻaki, pe kole mā ʻa hono hako. Ka ko eni, kuo aʻu eni e tuʻunga ko eni ʻa e fefine ko eni ki ai. Ko fē e palōmesi? Veesi ko ia hono 2 ʻo 2 Ngaahi Tuʻi vahe 4. Pea naʻe pehē ʻe ʻIlaisa kiate ia, Ko e hā ha meʻa te u fai maʻau? Hoi fanongo, ʻoku tau fakaʻamu ange mai kotoa pē. Ko e taimi ʻoku tau tangi ai, ʻoku tau haʻu ai ʻo ʻeke e fehuʻi ko eni. Ko hai ʻe toe tokoni kiate au? Ko ʻetau lotu kotoa ia, ko eni e tali ʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kiate koe pea mo au. Foha, ʻofefine, ko e hā e meʻa te u fai maʻau? Fakatokangaʻi ange ko e palopalema e fefine ko eni, ko hono moʻua ko ia e fāmili kuo mālōlō e husepāniti, ʻoku ʻeke ia, ka ʻikai ʻe ʻave hono ongo foha. Ko eni e meʻa naʻe tangi lahi taha ai e fefine ko eni. Pea ko hono palopalema eni naʻa ne haʻu pea mo ia. Pea fakahā mai ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu ʻi ho fale. Teʻeki ke hā lea e fefine ko eni. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fie pole ʻaki kitautolu. Ko e hā nai hoʻo fehuʻi ʻoku ke haʻu pea mo ia he fefine ke ʻoange ki he ʻOtua? Ko e hā nai ʻetau ngaahi fehuʻi, fele e ngaahi fehuʻi ia. Pea ʻoku tau expect ʻe tautolu ia, ko e taha eni e ngaahi fehuʻi te ne fehuʻi mai. Ko e hā ho palopalema? Ko e hā e meʻa te u fai maʻau? Kae tau hanga huaʻi atu ʻa ʻetau ngaahi fuʻu palopalema pea mo e fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke toe haʻane meʻa ʻana ia. Pea ʻoku ʻikai ke talanoa e veesi ia, pe ko e hā e tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻo lahi ai e moʻua. ʻOku ʻikai ke tala ia heni. Ko e meʻa pē ʻoku tala heni, ko e tuʻunga naʻa ne aʻu ki ai ʻe ʻave hono ongo foha ʻana ia ke nau ngāue pōpula, pe ngāue fakatamaʻeiki. Ko e nai ha taimi kuo ke aʻu ki he tuʻunga ko eni, kuo ʻikai pē ke toe ha meʻa ia ʻe toe. Pea mahalo pē he taimi lahi ʻoku tau haʻu ki he ʻOtua, naʻa ku fai ē pea mo ē pea mo ē, ke tau hanga ʻeke ki ai. Meʻa pē ʻoku mahino heni, ko e tamai ko eni naʻe manavahē kia Sihova. Ka ko fē ia e tali? Pea mahalo pē ʻoku tau fakakaukau he taimi lahi, ʻoku moʻoni e lau ko ia ʻa e Kosipeli ʻa Sione 10 veesi 10. Kuo haʻu e kaihaʻa, pea ko eni ʻoku ne hanga fai e fakaʻauha. Kuo ne hanga kaihaʻasi pea mo tāmateʻi. Ka kuo u haʻu au ke mou maʻu e moʻui pea ke mou maʻu e lahi ʻaupito. Pea kuo hanga he tangata fakafehuʻia, ko e faʻahinga moʻui eni ke tau maʻu, ke faingataʻaʻia. Pea mahalo pē kuo haʻu e tēvolo ke ne hanga kaihaʻasi, ke ne toʻo ʻe ia haʻo nonga pea mo fiemālie, ke ne toʻo ʻe ia hoʻo ʻofa. Fēfē e tuʻunga moʻui lelei? Naʻa ku ne kaihaʻasi he tēvolo pea mo e tuʻunga moʻui lelei. Fēfē ʻetau tuʻunga fakapaʻanga? Naʻa ku ne hanga ʻe ia ʻo tāpalasia, pea kuo tau aʻu ai ki ha tuʻunga kuo tau fehuʻi ai e fehuʻi ko eni. Fēfē nai e nofo mali? Naʻa kuo toe hanga he tēvolo kaihaʻasi pea mo e feʻofoʻofani ko ia e nofo mali. Pea tau aʻu ai ki ha tuʻunga kuo tau tō ʻi he hongea ʻo e moʻui ko eni, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui. ʻIo, ka ko eni ʻoku talaʻofa mai e ʻOtua ē. 2 Tīmote vahe 3 veesi 12. ʻIo, pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku loto ke moʻui anga fakaʻotua kia Kalaisi Sīsū, te nau ʻilo ʻa e fakatanga. Pea mahalo pē ko eni. Ka mahalo pē te tau hanga ʻo ʻeke ki he ʻOtua, "This is too much for me, God." ʻOku fuʻu lahi ʻānoa eni ia kiate au, ke u lava, ke u lavaʻi eni. He ko eni ʻoku tala mai ia. Neongo ko eni ko e talaʻofa. He ko eni ʻoku ʻosi tala mai ia. Ko kinautolu ko ia ʻoku feinga ke nau moʻui mo anga fakaʻotua kia Sīsū Kalaisi, te nau fou atu kinautolu he fakatanga. Mahalo pē ko e ka fakatanga ʻoku ke fekuki pea mo ia. Kae mahalo pē ko e faʻahinga masiva vivili ʻi he tuʻunga e moʻui, tatau pea mo e uitou ko eni. Pea mahalo pē te ke fakakaukau, ko e tuʻunga ko eni kuo u aʻu ki ai he ʻaho ni, mahalo pē ko e ʻuhinga, he moʻoni e lau ko ia Fakahā vahe 2 veesi 4. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou koviʻia ai kiate koe, he kuo mahuʻi pē meiate koe ʻa hoʻo ʻuluaki ʻofa. Mahalo pē naʻe ʻi ai e taimi naʻa ke tali ai e ʻEiki, pea mo feʻao pea mo ia. Pea naʻe aʻu ki ha taimi mahalo kuo mālohi e ngāue ʻa e tēvolo. Pea mahuʻi ai e ʻuluaki ʻofa ko ē naʻa ke maʻu ki he ʻOtua. Ka ʻikai mahalo pē ko e tuʻunga kuo u aʻu ki ai he lolotonga ni, mahalo pē naʻa ku kiʻi tulemohe he fonongaʻanga. Pea moʻoni e tala ko ia ʻe Sīsū, e talanoa fakatātā ʻa Mātiu vahe 13 veesi 24 mo e 25. ʻA e puleʻanga ʻo e langi ʻoku tatau ia pea mo e tangata naʻa ne tūtuuʻi ʻa e tenga lelei ki heʻene ngoue. Pea mohe ia he poʻuli, pea haʻu e tēvolo ia ʻo ne toe hanga ia ʻo tūtuuʻi ʻa e tenga kovi. Mahalo pē ko e taimi ʻoku tau aʻu ai ki he tuʻunga māʻulalo e moʻui mo e faingataʻa, pea tau hanga fakafehuʻia ai. Ngaahi tuʻunga ko eni. Pe, ʻoku tau pehē, ʻuhinga pē eni, naʻa ko e hulutuʻa pē eni ʻo e angahala. Ko e totongi eni ʻo e angahala eni. Ko eni kuo u aʻu ai ki he tuʻunga ko eni. Ko e tali ko ē ʻa e palōfita ʻIlaisa. Hoi fanongo, pe ko e hā ho palopalema ʻoku ke tangi kalanga ai, ʻo hangē ko e uitou ko eni. Ko e hā e meʻa te u fai maʻau? Teʻeki ai ke ʻosi ia, ʻoku ne toe ʻatu pea mo eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho fale? Ko e tau fakakaukau, ko e fehuʻi mai ʻa e ʻOtua kiate au. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho fale? Fakatauange, ko e fakakaukau ʻuluaki, ko e meʻa ʻuluaki naʻe talaange ʻe he fefine ko eni, ko hoʻo tamaioʻeiki naʻe manavahē ki he ʻOtua. Ua, taimi ko ē naʻe fehuʻi ai, ko e hā e meʻa te u fai? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho fale? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa hoku fale, ka ko e foʻi hina lolo pē taha. Houʻeiki fanongo. Mahalo kapau ʻe fehuʻi kiate koe pea mo au. Mahalo pē ki he houʻeiki fafine, mahalo ʻe talaange, ʻoku ʻi ai e fuʻu koloa, ko e hā pea mo e hā pea. ʻE ʻi ai e ngaahi fuʻu lisi. Mahalo ko e pea mo e ʻaisi ʻoku fonu e hā pea mo e hā. Ka ko e tali ʻa e faʻē ko eni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha koloa, ka ko e foʻi hina lolo pē taha. Mou ʻilo ka ko e taipe lolo, ʻoku fakataipe ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tā lelei naʻe manavahē ʻOtua e husepāniti. Pea naʻe kei puke pē mahalo ʻi he faʻē ko eni ʻa e lotu fakafāmili. ʻO kei tutu pē ʻa e lolo ko eni. Ko ia naʻe kei toe, ʻikai ke toe ha meʻa taha naʻe toe. ʻAua ʻosi kotoa e, ʻikai ke lava totongi e moʻua hono husepāniti, pea ʻe ʻave pea mo hono ongo foha. Ka ko e meʻa pē taha naʻe toe ʻi he loto fale ʻo e uitou ko eni, ko e hina lolo pē. Ko e hā nai e meʻa ʻoku kei toe ʻi hotau loto fale ʻi he houa ni? ʻOku kei tutu nai ai e lolo, ʻoku kei ʻi ai nai e Laumālie Māʻoniʻoni? ʻOku kei toe nai ai ha mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni? ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe ʻi hoku fale, ka ko e foʻi hina lolo pē taha. Fakatokangaʻi ange, ko e palopalema ʻo e fefine ia. Ko e moʻua ke totongi ka ʻikai ʻe ʻave ʻene ongo foha ʻo ngāue fakatamaioʻeiki. Ko hono palopalema eni naʻa ne haʻu pea mo ia. Ka ʻikai ke lava he palōfita ia ke ne hanga totongi eni. Ka ne ʻeke ange, ko e hā e meʻa ʻoku toe ʻi ho ʻapi? Houʻeiki fanongo, ne hanga poleʻi koe pea mo au he efiafi ni. Ko e hā nai e meʻa ʻoku toe? Kapau ʻe ʻosi kotoa ʻeta koloa ʻauha, ko e hā nai ʻeta meʻa ʻoku kei fakatotoe? ʻIo, ʻoua muʻa naʻa mole e Laumālie meiate koe pea mo au. Tuku pē muʻa kapau ʻe ʻeke atu kia koe pea mo au, ko e hā ha koloa mahuʻinga taha ʻoku kei toe ʻi ho loto fale? ʻEiki, ko ho Laumālie pē ʻoku kei toe. Kei ʻi ai e fua ʻo e ʻofa, ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa pea mo e faʻa kātaki. Pea mahalo pē naʻe ʻeke ʻe he tokolahi fakakaukau ko ē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki ai Saame 18 veesi 6. ʻI heʻeku mamahi naʻa ku ui kia Sihova, mo tangi ki hoku ʻOtua, pea ne ongoʻi hoku leʻo mei hono fale tapu. Pea naʻe aʻu atu ʻeku tangi ki hono ʻao, ʻio ki hono fofonga. Houʻeiki fanongo, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pe ko e hā ʻa e māʻulalo taha ʻo e moʻui, ka ʻoku ke tangi kiate ia, te ne ongoʻi. Te ne ongoʻi. Ko e fakakaukau hono ua. ʻOku ʻomi e fakakaukau ko eni. Ko ʻene talaange ko ē he uitou, ko e foʻi hina lolo pē taha. Veesi 3, pea toki pehē ʻe ia, ʻalu mo kole mai ha ngaahi ipu mei ho kāinga kotoa pē, ʻa e ngaahi ngeʻesi ipu. Pea ʻoua naʻa ke kole fakasiʻisiʻi. Fakatokangaʻi hangē eni. Ko e fakakaukau eni. ʻAlu atu ia mo hono palopalema. Toe talaange ʻe he palōfita ke ʻalu ia ki he ngaahi palopalema kehe. ʻOku ne hanga ʻomi e fakakaukau ko ē, ko hoʻo tāpuaki, ko e mana ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻau pea mo au, ʻe fakafalala ia ʻi heʻeta aʻu atu ki he ngaahi ngeʻesi ipu maha. Lolotonga maha ʻeku ngeʻesi ipu, ʻoku fiemaʻu ia ke u toe aʻu atu he taimi tatau ki he ngaahi ngeʻesi. Naʻe talaange ko eni ki ho kāinga, ʻikai ke fakangatangata ia. Pea naʻe ʻikai ke talaange ki hono kaungāʻapi, ki ho kāinga kotoa pē, ʻa e ngeʻesi ipu pea ʻoua naʻa fakasiʻisiʻi. Ke lolotonga ʻeku ngeʻesi ʻaʻaku, ʻoku toe fekau ia ke u toe ʻalu mo au ʻo ʻomi pea mo e ngeʻesi ko ia ʻa hoku ngaahi kaungā fononga. He ko eni, ko e mana ko ē ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻau pea mo au, ʻe fakafalala ia ʻi he ngeʻesi ʻa hota kaungāʻapi kapau ʻoku ta ʻai ʻo muʻomuʻa. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko ia ko koe. He ko e mana ko ia ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻau, ʻe fakafalala ia he ngeʻesi ko ia ho ngaahi kaungā fononga. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomi eni ke toʻo ʻetau fokasi meiate au. Taimi lahi houʻeiki fanongo, ʻoku tau fokasi pē ʻi he lelei pē ʻaʻaku. ʻIate au pē, ko e hā e lelei te u maʻu. Pea kapau te u maʻu ha tāpuaki, ngalingali kuo ʻi ai ha lelei kuo u maʻu. Ko eni naʻe haʻu pea mo hono palopalema, naʻe talaange ki ai, ʻOua te ke focus hoʻo palopalema. Ka ke toe ʻalu ki he ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi kaungāʻapi, ʻo ʻomi ʻenau ngaahi ngeʻesi. Ke toʻo e focus pea mei au. He naʻe sio pē ʻa e faʻē ko eni pe ko e uitou ko eni ki ai pē. Ko ʻetau fakakaukau he taimi kotoa pē ʻoku tau haʻu ai mo hotau palopalema, ʻoku tau fakaʻamu kotoa pē ke tali pē kia au pē. Ka ko e ʻOtua ko ʻene tāpuaki, ko e mana te ne fai maʻau pea mo au, ʻe makatuʻunga ia ʻi he meʻa te ta fai ki he ngaahi ngeʻesi ipu kehe. Palōmesi foki e ʻOtua ē. ʻI he Sioeli vahe 2 veesi 28. Pea hoko ʻamui te u huaʻi hoku Laumālie ki he kakai kotoa pē. ʻIkai ha meʻa kuo huaʻi mai ʻe he ʻOtua, ko e mahino pē ʻoku ta maha. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ke maʻu e tāpuaki ko eni, ko hono fakalea ko ē ʻe taha ko e kakai kotoa pē, ko e ngaahi ngeʻesi ipu maha ko ē pea mo au. Pea ke ne hanga ʻo huhua mai hono Laumālie, ʻe fiemaʻu ia ke ke maha, pea fiemaʻu ia ke u maha pea mo au. Hoi fanongo, naʻa ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke lava ai ke ta maʻu e tāpuaki, he ʻoku ʻikai ke ta maha. ʻOku fiemaʻu ia ke fakamaha, kae lava e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakafonu koe, pea fakafonu pea mo au. Taumuʻa ʻena ʻi heni ʻa Kalaisi, naʻa ne hanga ʻo fakamaha ʻene moʻui. ʻA e tangata pē tokotaha ke ne hanga ʻo fakamaha ʻene moʻui ke fakafonu ʻaki e ngeʻesi ipu kotoa pē ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e foʻi hina lolo pē taha. Fakatokangaʻi ʻoku fai ʻe he ʻOtua e meʻa ʻoku ʻikai ke mahuʻingamālie. Ko e foʻi hina lolo ʻe taha naʻe toe, pea fekau ke tānaki mai ngaahi ngeʻesi kotoa pē te ne maʻu. Pea haʻu leva tāpuni hono fale, pea ne utu leva mei he foʻi hina ʻe taha ʻa e ngaahi ngeʻesi. ʻOku ʻikai ke make sense, ʻoku ʻikai ke mahuʻingamālie. ʻIo, ʻoku ʻikai ke mahuʻingamālie ia ki he fakakaukau ʻa e tangata. Ki he fakakaukau ʻa kitaua, ʻoku ʻikai ke mahuʻingamālie. Pea ʻoku ʻikai ke tonu fakafika ia. ʻE lava fēfē e foʻi hina lolo ʻe taha ke ne fakafonu e ngeʻesi kotoa pē, pea naʻe ʻikai fakangatangata ia. ʻOku ʻikai ke make sense. Ka ʻoku make sense pea mahuʻingamālie pē ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke fakafalala ʻene mana ke fai kiate koe pea mo au ke make sense ko hota ʻatamai. Manatuʻi, ko e palopalema ʻa e fefine, ko hono ongo foha, ko e moʻua ʻe ʻave hono ongo foha ʻo ngāue fakasevāniti. Pea talaange leva ʻe he palōfita, tānaki mai pea ke utu. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻi ai e lēsoni heni ke tau ako pea mei ai. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻa ne utu ai e ngaahi ngeʻesi hina. Ngeʻesi hina kotoa pē, ngeʻesi hina kotoa pē. Fakatokangaʻi ange naʻe toki tuʻu pē lolo ia ʻi he ʻosi kotoa e ngaahi ngeʻesi hina. Pea ʻoku ne hanga ʻo poleʻi koe pea mo au. Ko ʻeta moʻui ke huhua ia ke lave ai ʻa hota ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē, ʻa hota kaungāʻapi. Kae lava ke kei tafe mai pē ʻa e lolo pe ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua. He ko e lau ʻa e veesi, naʻe toki tuʻu pē lolo ʻene tafe hifo ko ē ke fakafonu e ngaahi foʻi hina ʻi he fonu kotoa ʻikai ke toe ha ngeʻesi. ʻA ia leva ko e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ke toʻo ʻetau fokasi meiate kitautolu, pea tau hanga ki he tafaʻaki. He ko e mana ʻo e ʻOtua naʻe ʻikai ke fakataumuʻa mai kia koe. Naʻe ʻuhinga e tāpuaki kuo ne fakaʻinasi ʻa koe pea mo au ke lave ai pea mo e niʻihi kehe. Pea ko e lolotonga ʻeta huhua ʻa e tāpuaki ʻo lave ai kinautolu, ʻoku huhua hifo ʻe he ʻOtua e tāpuaki kia koe pea mo au. Ke ta kei aʻu atu ki he niʻihi kehe. Kapau ko e hā e taimi ʻe fuʻu fiemaʻu lahi taha ai ʻa e tokoni pea mo e ngāue fakataha pea mo e feʻofaʻaki, ko e lolotonga ni. Pea ʻoku ne hanga ʻene fakakaukau ko eni ʻo poleʻi ʻa koe pea mo au ke toʻo ʻeta fokasi pea mei taua ki he kakai kehe. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻe tafe mai ia ʻi heʻeta tafe atu. Pea ko e taimi ko eni naʻe utu ai ʻe he fefine ko eni, fonu, fonu, naʻe toki tuʻu pē tafe e foʻi hina lolo ʻe taha ʻi he ʻosi kotoa e ngaahi ngeʻesi. Kapau naʻe toe ha ngeʻesi, ʻe kei tafe pē lolo. Pea ʻoku ne hanga ʻo poleʻi koe pea mo au. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafonu ʻa e ngaahi ngeʻesi ipu maha ko koe pea mo au, ke ta hanga ʻo fakafonu pea mo e ngaahi ngeʻesi ipu ko eni ʻoku nau fiemaʻu ʻeta tokoni. Kae lava ke kei tafe hifo pē ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ko e hā nai ha meʻa kuo ne hanga ai ʻo taʻofi koe pea mo au? Ka ʻoku ʻi ai haʻo palopalema ʻo hangē ko e fefine ko eni, ke haʻu ʻo Tangi, kalanga ki he ʻOtua. Ko hai nai ʻe tokoni kiate au ʻi he ʻaho ni? Fakataha ange ko e talanoa fakatātā ki he kau tāupoʻou ʻe toko 10, vale ʻe nima, pea poto ʻe toko nima, hūfanga he fakatapu. Ko kinautolu ko ē naʻe poto, he naʻe kei lele pē, naʻe kei ʻi ai pē e lolo. Ko kinautolu ko ē naʻe maha, naʻe maha. Naʻe ʻikai ke kei tafe. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lolo ke fakalahi ʻaki ʻenau lolo. Pea ko e taimi pē ko ē naʻe tuʻu ai e mate. Sai, ʻoku ʻomi leva e talanoa ko ē he vahe 7 ʻo Mātiu, 24 ki he 27. ʻOku fakataipe ʻa kinautolu ʻoku fanongo, pea mo fai ki ai. Ki ha taha ʻoku ne langa hono fale ʻi he funga maka, pea tō mai e matangi pea tuʻu maʻu pē. ʻA ia leva ʻoku kehekehe pē e fanongo, pea mo e fai ki he meʻa ko ē ʻoku tala mai he folofola. He ko eni, naʻe ʻi ai pē lolo ia ʻi he kau tāupoʻou ko eni. Naʻe ʻi ai pē. Ka ʻoku ne ʻomi foki e talanoa ko eni, ʻa ia pē ka naʻe ʻikai ke toe huhua atu ʻa kinautolu ia ʻenau ʻofa ke tofuhia ai pea mo e niʻihi kehe. Manatuʻi e fefine, uitou, taimi ko ē naʻa ne huhua ai ki he ngaahi ngeʻesi, naʻe huhua pea ko e toki ʻosi ko ē ngaahi ngeʻesi, pea toki tuʻu leva ʻene lolo. ʻOku fiemaʻu pehē pē ʻa hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui ke ta aʻu atu. He ko e fakataipe e lolo ki he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke lau e tohi ko ē ʻa Sakalaia vahe 4 veesi ʻuluaki ki hono 6. ʻOku ʻomi ai ʻa e vīsone ko eni ʻa Sakalaia. Ka ko hono ʻuhinga eni. ʻOmi e veesi 6. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻi he kau tau pe ʻi ha mālohi ka ʻi hoku laumālie ʻoku pehē ʻe Sihova ʻa e ngaahi kau tau. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ko ha mālohi, ʻuhinga ko ha ivi fakakautau. Kuo tau hanga ʻo ikuna ʻaki e ngāue ko eni, mole ke mamaʻo. Ka ʻi hoku laumālie ʻoku. Pea ko e meʻa pē eni naʻe toe ʻi he uitou ko eni, ko e kiʻi hina lolo pē, ko e taipe pē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fāmili, houʻeiki fanongo ʻi he houa ni. Ka mole ʻosi e koloa, pea mo e paʻanga pea aʻu, mahalo pē ki he tuʻunga fakamoʻui lelei. ʻOua muʻa naʻa mole eni. ʻOua naʻa mole ʻa e Laumālie pea meiate koe pea mo au. He ko e fua e Laumālie, ko e ʻofa, ko e faʻa kātaki, ko e fiefia, ko e kātaki fuoloa, ko e angalelei, ko e angavaivai. He ko eni leva, ko e fua e Laumālie ʻe hā mai ia ʻiate kitautolu. Kapau ʻoku tau moʻui he Laumālie, pea tuku muʻa ke tau ʻeveʻeva ai. Ko e ngaahi ngeʻesi kotoa ko eni, naʻe ʻomai, fakatokangaʻi ange, naʻe ʻomai e ngaahi ngeʻesi ʻo haʻu mo e fefine ki hono fale, ki loto, ki hono fale. ʻOku taipe ʻa e fefine ko e siasi. Pea ko eni, ko e fatongia eni, ke tau ʻomi kotoa kinautolu, pea ke fafanga kinautolu. Pea ke tauhi kinautolu. ʻI he hā? ʻI he ʻofa, ʻi he fiefia, ʻi he melino, ʻi he faʻa kātaki. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he palōfita ki ai. Ko e hā nai e folofola ʻa e ʻOtua kuo fai kiate koe pea mo au ʻi he lolotonga e faingataʻa ko eni? Lolotonga ʻeta hanga ʻo ʻeke ʻa e fakakaukau ko eni, ko hai ʻe tokoni mai kiate au? Tuku muʻa ke u hanga ʻo ʻoatu eni. ʻOku fanongo mai ʻOtua ki hoʻo tangi kalanga. Pe ko e hā pē ho faingataʻaʻia ʻoku ke fepaki pea mo ia. Tuku muʻa ke aʻu atu e fakakaukau ko eni. Ke huaʻi pē ʻa ʻeta tokoni ʻo hangē ko ia ko hono utu ʻe he fefine ko eni ki he ngaahi ngeʻesi ko eni naʻa ne ʻomai pea mei he neipa pea mo e kāinga. Naʻe toki tuʻu pē ʻa e kiʻi foʻi hina lolo ko eni ʻi he taimi naʻe fonu kotoa ai e ngeʻesi. ʻOku pehē pē tāpuaki ʻa e ʻOtua. Kapau te ta hokohoko atu pē ʻa ʻeta huaʻi atu ʻeta moʻui ke lave monū ʻeta tokoni ki hota ngaahi neipa lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa, ʻe kei tafe hifo pē ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe tuʻu ai. Ko hono ʻuhinga, ʻuhinga pē ʻoku ta kei tafe atu pē. ʻOku ta kei ala atu pē. ʻOku ta kei ʻofa atu pē. He ko e mana ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe pea mo au, ʻoku ʻuhinga ia ke kau ai pea mo kinautolu ʻi he ʻātakai. Fakatokangaʻi ange veesi 6, ʻoku ʻikai toe ha taha, pea naʻe tuku ʻa e tafe ʻa e lolo. Naʻe toki tuʻu pē tafe ko eni, ko e ʻuhinga pē ko e ʻosi ʻa e ngaahi ngeʻesi kotoa pē. ʻOku pehē pē ʻa e poleʻi koe pea mo au ʻi he efiafi ni. Lolotonga e palopalema ʻoku ta fekuki pea mo ia, ʻoku ʻikai ke fakangatangata ai. ʻOku ʻi ai pē pea mo e niʻihi ʻoku nau fiemaʻu e tokoni ʻi he lolotonga ni. Fakatokangaʻi ange naʻa ku tala atu foki ʻi he kamata, ko e palopalema e fefine ko hono moʻua. ʻA ia ko e ʻave ʻe hono ongo foha. Pea ko e veesi ko hono 7, pea naʻe toki haʻu ʻo fakahā ki he tangata ʻa e ʻOtua, pea naʻe pehē ʻe ia, ʻalu ʻo fakatau ʻa e lolo, pea ʻatu ʻa e totongi kiate ia ʻoku ʻeke. Pea ko hono toe ke ke moʻui ai koe mo hoʻo fānau. Mou ʻilo ʻoku ta haʻu pē mo ta palopalema ʻe taha ki he ʻOtua. Ka ʻafio he ʻOtua ia ʻoku lahi, ʻoku ʻikai ko e taha pē. ʻOku lahi. Pea ʻoku ne tali lotu maʻu pē ia ʻo mahulu atu he meʻa ko ē ʻoku ta hanga ʻo fiemaʻu. Mahulu atu he meʻa ko ē naʻa ta hanga ʻo kole. Naʻe tangi kalanga ʻa e uitou ko eni. Ko hoku ongo tama ʻe ʻave ia ʻe he tokotaha ʻoku ne haʻu ʻo ʻeke moʻua. Ko hono palopalema eni naʻe haʻu ʻo tala. Ko e hā nai hoʻo palopalema ʻoku ke tala ki he ʻOtua? Ko e tali ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene tali lotu, mahulu atu ia. ʻOku ke haʻu koe pea mo e taha, te ne tali pē ia ʻo mahulu atu ai. Talaange leva ʻe he palōfita, ʻatu ʻa e totongi kiate ia ʻoku ne ʻeke. Pea ko hono toe, moʻui ai ʻi he toenga mo hoʻo fānau. ʻOku pehē pē ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, te ke moʻui ai he toenga e faingataʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Pe ko e hā hono lōloa, ka kei maʻu pē ʻa e Laumālie, te ne kei ʻave koe he uhouhonga e faingataʻa. Uike ni pē naʻa ku sio ai he kiʻi talanoa, pea poleʻi ai ʻeku moʻui he uike ni pē. Ko e talanoa ʻoku ʻi ai hano fanga kiʻi moral, e fanga kiʻi talanoa. Pea ko e talanoa ko ha faʻē, naʻa ne haʻu ai ki he supamaketi ke fakatau e syringe ʻoku moʻua ai e fokoutua suka, ke ʻai huhu ʻaki ʻene insulin. Ko e taimi ko ē naʻa ne haʻu ai tāpuni e ʻū fale, naʻe ʻikai ke maʻu. Ka naʻe ʻi ai ha talavou ia, naʻe ʻosi haʻu ia fakatau. Fakatau ia pea mei ai, pea toe haʻu ia ki tuʻa, ʻo toe haʻu ia fakatau atu ai. Pea ne toe hiki ʻe ia ʻo mamafa. Haʻu e faʻē ko eni ki he talavou, pea talaange talavou e mahuʻinga ʻo paʻanga ʻe 50. Ko e faʻē ko eni pea ne talaange ai, kātaki ʻoku ʻikai ke aʻu ʻeku silini. Lau hake, ʻikai ke aʻu, talaange pē he talavou ko eni kuo pau pē ke aʻu. ʻAlu hake pea mo e kiʻi koini kotoa pē naʻe maʻu ʻe he faʻē ko eni. Ko e ʻuhinga pē ko ʻene fuʻu fiemaʻu, ko e ʻuhinga pē ke huhu ʻaki ʻene insulin. Pea ne ʻoange ko e ʻosi kotoa e faʻē ko eni. ʻAlu e faʻē ko eni. Folosi kuo tatangi e telefoni ʻa e foha ko eni. Tā mai ʻene faʻē, tā ko ē ʻoku fokoutua pea mo ia ʻi he mahaki suka. ʻAlu atu e faʻē ko eni, ʻalu atu e foha ko eni ki heʻene faʻē, talaange e faʻē ko eni, foha, ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ha syringe ke huhu ʻaki ʻeku insulin. Pea kuo ʻosi ke toe felāveʻi. Talaange e foha ko eni, ʻoiauē fakapō. Naʻa ku toki fakatau atu pē au e seti fakaʻosi ʻanenai. ʻIkai ke ʻilo e foha ko eni pe toe maʻu pea mei fē. Taimi siʻi kuo tukituki he matapā. Hū mai e fefine ko eni naʻe fakatau mei ai, fakatau ai e foha pē ko eni. ʻA ia naʻe fuʻu fesiofaki pea ʻohovale e foha ko eni. ʻUhinga ko e kaungā suka pē ʻo e faʻē ko eni, ʻa e fefine ko eni. Ne haʻu, ko hai koe, pea ne talaange, ko ʻeku faʻē. Pea ne haʻu pē ʻo talaange, ʻoku ou haʻu ʻo ʻoatu ē kiate koe, ʻoku ou hohaʻa mai pē ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Pea naʻe hoko eni ʻo fakamoʻui ʻaki ʻa e faʻē ko eni. Naʻe ako ai ʻe he foha ko eni e lēsoni. Talaange e faʻē ko eni, lolotonga ko eni e faingataʻa, ʻoua muʻa te tau hanga ʻo tala ko e meʻa kotoa pē ko au, meʻa ʻaku. ʻAi. Kae tuku muʻa ko e meʻa ʻa koe, ko e meʻa ia ʻa ui, ko e meʻa ia ʻa tautolu. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua pea mo e pole ʻo e efiafi ko eni. Kapau pē kuo ke aʻu ki he tuʻunga ko ē ʻoku ke hanga ʻo fehuʻi, ko hai nai ʻe tokoni mai kiate au? ʻIo, tangi kalanga koe, ʻo hangē ko e uitou ko eni. Pe ko e hā hoʻo palopalema, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fai e mana ʻo mahulu atu ia hoʻo palopalema ʻe taha ʻoku ke haʻu pea mo ia. Te ne tali ʻe ia ʻo solova kotoa ai hoʻo palopalema. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ʻEiki hoʻo poleʻi kimautolu ʻi he houa ni. ʻUhinga pē ko e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai ʻEiki. Pea mahalo pē ʻoku siʻi ʻi ai ha niʻihi kuo nau hanga ʻo ʻekeʻi, ko hai nai ʻe toe tokoni kiate kimautolu ʻEiki. Tatau ai pē pe ko e hā. ʻEiki, ʻoku ke akonekina kimautolu ʻEiki, lolotonga pē ʻemau maha, ke toʻo ʻemau fokasi pē mei heʻemau maha, ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ia ʻoku nau maha mo kimautolu. Pea ko e mana mo hoʻo tāpuaki ʻe fai kiate kimautolu, ke kau ai e afuhia atu ia ʻEiki kiate kinautolu. Pea heʻikai pē ke teitei maha ʻa e tāpuaki te ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu, kapau pē te mau kei hoko atu hono tufa mo hono aʻu atu kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, tuku mai hoʻo kelesi pea mo e ʻaloʻofa pea mo hoʻo nonga mo e fiemālie. Fakatotofu ʻaki kimautolu ʻi he houa ni, pea ke tali ʻaki ʻa e ngaahi fehuʻi ʻoku tātālaʻa ai ʻa ʻemau moʻui. Mau kole e ngaahi tāpuaki ni he kelesi pē ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ʻa e ʻofa ʻiate kimautolu ni ʻo ʻoua ʻe hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoatu ai pē efiafi, ʻi he efiafi ʻapongipongi, ʻi he taimi 7:30, pea mo Faifekau Sione Kakala, kae ʻoua muʻa naʻa ngalo, tau kiʻi devotion he pongipongi kotoa, te u ʻoatu pē he taimi 7, ʻosi e 7, ʻi he pongipongi kotoa pē. Fakatauange pē ke mou maʻu ha efiafi lelei ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu.